Gooden Morjen, Gott sie met die, ekj wensch die eenen jesäajenden scheenen Dach. Onse Bibelvarsch vondoag sent en Spricha, Kapitel 3, Varsch 5 bat 12. Velot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat, un velot die nich opp dien ieejnen Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Hool die nich selfst fa weis, fercht dän Harn, un bliew wajch von daut, waut doa schlajcht es. Daut woat fa dän Kjarpa jesunt sennen, un woat diene Knoakes stoakj hoolen. Ea dän Harn met waut du hast, un opfa am daut ieeschte Poat von aul diene Ennomen. Dan woaren diene Spikjasch voll woaren, un diene Wienkrucken woaren äwaraun. Mien Kjint, veacht daut nich, wan de Har die belieet, un sie nich onjeduldich, wan hee die vemont. Wäm de Har goot es, däm belieet hee, soo aus een Voda sien Kjint deit, to däm hee sikj freit. Gott, dee haft ons soo jemoakt, daut wie weeten sellen, daut onse Jäajenwoat opp de Welt talen deit, un nich Vedaumtheit es, soo aus Satan ons foaken well enbillen. Un om daut wie dise Dinja dolla vestonen kjennen, mott wie dit vollfellen loten derch sienen Sän Jesus Christus. Ons opp Gott to veloten es daut zentrale Poat fa een jesäajendet Läwen. Ons opp am to veloten meent, daut wie am Kontroll jäwen äwa onse Famieljes, onse Finanzen, onse Oabeit un aul de aundre Dinja en onse Läwes, waut ons wichtich sent. Well wie Gott loten Wieet sennen un ons loten Vewaulta sennen. Foaken, wan wie Entscheidungen moaken doonen, woat ons vesocht, bloos nämen un to doonen, waut doa rajcht loten deit, onen daut wie werkjlich äwalajen doonen, waut von de Foljen doaraun kunnen komen. Wie weeten niemols, woo aundre doaropp woaren reagieren. Gott oba weet un sitt aules. Un doa es nuscht, waut hee nich aunweit. 1. Chronik 28, Varsch 9, un Psalm 11, Varsch 4. Un hee jeft aun aulem waut aun Rom. Daut es, wuarom hee auleen weet, waut daut baste es fa ons en jieda Situation. Daut Läwen woat fruchtvoll woaren met däm, daut wie ons Gott hanjäwen doonen un sienen Wellen loten utfieren. Un sienen Jeist loten derch ons schaufen. Galata 2, Varsch 20. Well wie dit mol utfinjen un wie woaren een Unjascheet finjen. Gottes Säajen un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.